Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ser frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fode pa nou fer erer, nou panse ki Islam se enn din ki finn ansegn nou zis pou nou ena enn bon relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, mo pran kont zis mo sink namaz ki obligatwar, so bann sunnat, so bann nafil, mo leve gramatin, mo fer namaz tahajjud, mo lir Quran, mo fer zikrullah, mo donn sadaqa, mo donn zakat, mo fer hajj, mo fer umrah, mo gard roza nafil, mo gard roza faraz, samem ki apel Islam. Ouswa mo konpran Lislam par mo labiyman. Mo met enn zouba, enn bone, mo enn long labarb, samem ki apel Islam. Ouswa si mo enn madam, mo met hijab, mo met jilbab, mo met niqab, mo panse ki samem ki sifi pou fer mwa gagn paradi. Non. Nou bizin pran kont osi, sirtou nou relasion avek bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou nou viv parmi dimoun. Nou bizin konn viv avek bann dimoun. E non pa nou pe gard enn bon relasion avek Allah, me nou relasion avek dimoun pa bon. Nou pe fer ditor dimoun. Enn parmi bann fason ki dimoun kapav soufer par nou, se atraver nou lalang. Lalang se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Allah dir, "Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn." Donk nou bizin konn servi sa faver la. Sa lalang la, si nou konn servi li, nou servi li dan bon fason, nou servi li pou fer zikrullah, pou lir Quran, se bann aksion kot dan tigit letan nou kapav gagn boukou rekonpans. Nou lalang fer nou gagn boukou rekonpans dan tigit letan. Se bann aksion ki kapav amenn nou ver paradi avek nou lalang. Me de lot kote, si nou servi nou lalang, si nou servi nou lalang dan enn move fason, nou servi sa lalang la pou segn leker dimoun, nou servi sa lalang la pou fer larm koule depi bann dimoun, alor pena okenn dout, sa lalang la, li pou vinn enn danze pou nou dan kabar, dan axirat, kot nou pou regrete, nou pou soufer, e sa lalang la, li kapav vinn enn mwayin atraver ki nou gagn lanfer. Malgre ki lor sa later la, nou fer boukou ibadat. Parmi bann pese ki lalang fer, premie, se riba. Ki vedir riba? Nou koz konsernan enn dimoun. Nou koz konsernan enn dimoun, dan so labsans, mem sa kiksoz ki nou pe dir la, ena dan sa dimoun la. Li koumsa. Ena sa kalite la dan li, li koumsa. Me etandone ki nou pe koz sa dan so labsans, apel sa riba. Si nou get Quran, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie bann dimoun ki fer riba. E se enn parmi bann gran pese ki ena dan nou din Islam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh?" Eski enn parmi zot ti a kontan pou manz laser so frer? Pou manz laser so frer ki finn mor. E Allah dir, "Fakarihtumuh", zot degout sa kiksoz la. Zot degout sa kiksoz la, enn kiksoz ki personn parmi nou, nou pa ti a kontan. Parey kouma nou pa kontan manz laser nou frer ki finn mor, koumsamem nou bizin pa kontan pou nou koz koze nou frer. Parski souvan defwa, dan bann dialog, dan nou pe koze, alor nou fini koumans fer riba, nou pa realize. Deziem pese ki lalang fer, se buhtan. Nou met tas lor dimoun. Nou invant bann kiksoz. Nou koz manti. Nou salir repitasion enn dimoun. Nou dezonor enn dimoun. Zis akoz pou mo pran vanzans de li. Zis akoz mo finn gagn problem avek li. E trwaziem, se namima. Pran koze isi, met laba, pou kre disansion, pou kre problem ant bann dimoun. E sannla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone dan hadith ki ena dimoun finn gagn pinision dan kabar akoz sa kiksoz la. Ena dimoun finn gagn pinision dan kabar akoz sa kiksoz la. Donk, ser frer e ser, nou redir li, Islam, li pa konsern zis nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Malgre ki sa kiksoz la, li inportan. Li inportan pou nou pran kont nou relasion avek Allah. Islam pa vedir zis labiyman. Islam pa vedir zis labiyman. Me Islam, li konsern osi fason ki nou pe viv avek lezot dimoun e sirtou fason ki nou pe servi nou lalang. fason ki nou pe servi nou lalang, si nou konn servi sa lalang la, inshallah, li pou amenn nou ver paradi, me si nou pa konn servi li, alor atansion, nou gagn sirpriz zour Qiyama, e atansion, sa lalang la, li vinn enn mwayin kot nou pe al dan lanfer. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.